pina colada، pina colada بنستخدم فيه ال hurricane glass لنحضره في ال blender. It's a blending cocktail. بس قبل، بدل ما نصب المكونات كلها بال blender، بدنا نصبها في ال mixing glass لنعمل كيف ال measurement الصح تبعنا. بنعبي الكاسة ثلج، بنضيف 4 cl of Cubana rum، 1 2 3 4 pounds، 2 cl من Malibu rum، إذا coconut rum، Caribbean rum، 1 2، Malibu heavy cream، coconut cream 10 ملليلتر، 1 2 3، milk أو كريم عادي بنعمل كمان 5 ملليلتر، وبنضيف بالآخر pineapple juice، وبنضيف ما بنضيف كله في ال blender. سكر ال blender. صار عندنا blending pina colada، فبنضيفه للكاسة frozen cocktail. Garnish تبعه pineapple slice زي ما احنا شايفين، garnish with straw. وهيك بيكون عندنا pina colada with Cubana rum. Cheers.